M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Moni abale onse mwa Ambuye. Ndikulandireni pano pa Tiyankhuleni Ambuye, mpulogalamu yathu ya kugawa mawu a Mulungu. Lero ndi Loweruka pa 7 February mchaka cha 2026. Ndipo lero ndi Loweruka la Mulungu wa 4 pa chaka. Mawu oyamba akuchokera m'buku loyamba la Mafumu 1 Mafumu mutu 3 ndime ya 4 mpaka 13. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Aliana Gomonda kuchokera ku Bakita Girls Primary School, St. Louis Montfort Balaka Parish mu Diocese ya Mangochi. Mthenga woyera ndi monga adalembera Mariko woyera mutu 6 ndime ya 30 mpaka 34. Amene akutiwerengera mawu a mthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Damian Abraham achipani cha Montfort Missionaries SMM kuchokera ku St. Louis Montfort Balaka Parish mu Diocese ya Mangochi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku loyamba la Mafumu. Pa nthawi imweyo Mfumu Solomoni idapita ku Gibiyoni kukapereka nsembe, popeza kuti kumeneko ndiko kunali kachisi oposa ena. Solomoni ankapereka nsembe zopsereza pa guwa limenelo zokwanira 1000. Ku Gibiyoniko Chauta anamuonekera Solomoni m'maloto usiku, namuwuza kuti, "Upemphe chilichonse chimene ufuna kuti ndikupatse." Solomoni adati, "Inu Mulungu, mudaonetsa chikondi chanu chachikulu ndi chosasinthika kwa mtumiki wanu Davide bambo wanga, chifukwa choti ankachita zokhulupirika ndi zolungama, ndipo ankayenda mowongoka mtima pamaso panu. Ndipo munamuonetsabe chikondi chachikulu ndi chosasinthikacho pakumupatsa mwana amene wakhala pa mpando wa ufumu wake masiku ano. Tsopano inu Chauta Mulungu wanga, mwayika mtumiki wanune pamalo a Davide bambo wanga, ngakhale ndine mwana wang'ono chabe, ndipo sindidziwa kagwiridwe kake ka ntchito yanga. Tsono ine mtumiki wanu ndikukhala pakati pa anthu amene mudawasankha, mtundu waukulu, anthu ake ochuluka oti kosatheka kuwawerenga. Chifukwa chake mundipatse mtumiki wanune nzeru zolamulira anthu anu, kuti ndidziwe kusiyanitsa zabwino ndi zoyipa. Nanga popanda nzeruzo ndani angathe kulamulira mtundu waukulu chotere wa anthu anu?" Zidakomera Ambuye kuti Solomoni adapempha zimenezi. Tsono Mulungu adawuza Solomoni kuti, "Chifukwa chakuti wapempha zimenezi osapempha moyo wautali kapena chuma kapena imfa ya adani ako, koma nzeru zolamulira anthu bwino, ndiyene ndikuchitira zimene wapempha. Zoona ndikupatsa mtima wa nzeru ndi waluntha, kotero kuti sadaonekepo n'kale lonse wina ofanana nawe, ndipo sadzaonekanso wina olingana nawe iweyo utafa. Kuonjezera pamenepo ndikupatsanso zimene sudapemphe, chuma ndi ulemu, kotero kuti palibe munthu imene idzalingane nawe pa masiku onse a moyo mwako." Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a mthenga woyera monga adalembera Mariko. Mariko mutu wa 6 kuyambira ndime ya 30 kuzalekeza ya 34. Pa nthawi yomweyo atumwi aja adabwerera kwa Yesu namufotokozera zonse zimene adachita ndi kuphunzitsa. Yesu adawawuza kuti, "Tiyeni tipite kwatokha kumalo kosapitapita anthu, kuti mukapumule pang'ono." Adatero chifukwa anthu anali piringupiringu, mwakuti iwo sakanatha kupeza ndi mpata wodyera womwe. Tsono adalowa mu chombo napita kwawokha kumalo kosapitapita anthu. Komabe anthu ambiri adawaona akupita,
nawazindikira. Motero adathamanga pa mtunda kuchokera ku mizinda yonse nakafika kumaloko Yesu ndi ophunzira ake aja asanafike. Pamene Yesu adatuluka mu chombomo, adaona chikhamu chachikulu cha anthu. Adawamvera chifundo anthuwo, chifukwa anali ngati nkhosa zopanda m'busa. Choncho adayamba kuwaphunzitsa zambiri. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anga, lero pokhalanso loweruka ndi tsiku limene mwapadera timakumbukira ndi kulemekeza amayi athu Mayi Mariya. Tiyeni tikamakhala tizipempha mapemphero awo ndi kupempha Mayi Mariya kuti nthawi zonse azitiphunzitsa kukhala anthu achikhulupiriro monga mmene iwo adaliri. Tizichita kufuna kwa Mulungu monga mmene amayi Mariya adavomera udindo kukhala mayi wa mpulumutsi wathu Yesu Khristu. Ndipo chinthu chinanso chimene timaphunzira moyo wa Mayi Mariya, kukhala munthu woleza mtima, komanso kukonda kupemphera, kumakhala ndi nthawi yokhala pafupi ndi Mulungu. Mawu athu amene tawamba tsiku la lero, ndafuna kuti nditenge phunziro lathu la tsiku la lero, mawu athu a Uthenga Wabwino monga adalembera Marko umene taumva tsiku la lero. Tamva mbuyomu kuti Ambuye Yesu adatuma ophunzira ake awiriawiri kuti apite akalalike Uthenga Wabwino, akachiritse odwala, akachotse mizimu yoyipa. Ndiye lero tikuona ophunzira aja tsopano akubwera pamaso pa Ambuye Yesu kuzawafotokozera monga mmene iwo ayendera, kuzapereka ripoti. Pa nthawi yomweyo atumwi aja adabwerera kwa Yesu namufotokozera zonse zimene adachita ndi kuphunzitsa. Ndikukhulupirira kuti apanso titha kupezapo phunziro kuti pamene tatumidwa ntchito kuti tikagwire, ndi bwino kumakhalanso ndi nthawi yokapereka ripoti kwa amene atituma ntchitoyo. Makamakaso ife amene timatumikira Mulungu, pakuti pa zonse tizidziwa kuti ntchito imene timagwira mwini wake ndi Mulungu. Timayeneranso kubwerera pamaso pa Mulunguyo kukapereka ripoti monga mmene ntchito yathu yayendera. Ikakhala kuti ntchito imene yatiyendera bwino, tibwerere tikamuthokoze Mulungu kuti zinthu zatiyendera bwino. Pamoyo wathunso wa tsiku ndi tsiku pali anthu enanso timatha kutumidwa ntchito. Mwina tikayimirire ena ake kwina kwake. Koma chodabwitsa tikakhala kuti kumene tapitako tapezako zabwino, takumana ndi zabwino, takumana ndi amalipiro, kumakhala kovuta kuti tibwerere tikapereke ripoti komanso tikagawane ndi amene anatituma zabwino zimene ife talandira. Ndiye pamaso nthawi zonse pamene tikutumikiranso Mulungu, tiyeni tizibwerera pamaso pa Ambuye Yesu kukamfotokozera monga mmene zinthu zayendera kumene ife tapita, kuzindikira kuti ntchito imene timagwira mwini wake ndi Mulungu. Nzeru imene zimene tagwiritsa ntchito, mphamvu zimene tagwiritsa ntchito ndi mphamvu zochokera kwa Mulungu. Ukatero Mulungu amapitirizanso kukupasabe mphamvu zija, nzeru zija mochuluka. Ndi Ambuye Yesu atawalandira ophunzira ake akuwauza kuti si nthawiso kuti zakuyenderani bwino mukakondwere muzikavina ayi. Tiyeni tipite kwatokha kumalo kosapitapita anthu kuti mukapumule pang'ono. Tiyeni ifenso tiphunzire kanthu, tikagwiragwira ntchito yathu tizikhalanso ndi nthawi yokhala pafupi ndi Ambuye Yesu, yopumula ndi Ambuye Yesu. Kutha kukhala kutchalichi kwathu tagwiragwira ntchito zathu tizibwereranso kutchalichi kumakhala ndi nthawi. Chifukwa chake mpingo wa Katolika nthawi zambiri timaona maparishi osiyanasiyana anthu akukonza pakutha pa chaka mibindikiro yosiyanasiyana. Tiyeni ikakhala mibindikiro maparishi mwathu tisamanyozere, tizipita. Ndi nthawi imene timakhala tikusinkhasinkha za moyo wathu, nthawi imene timakachita ngati kauniuni kapena evaluation imene chaka chayendera, monga mmene ntchito yathu yakhalira pamaso pa Mulungu. Ndiye tamva kuti adapita kumalo kosapitapita anthu. Ifenso tiyeni tizikonda kupita kumalo kosapitapita anthu, makamaka kumalo kumene kuli kwabwino, kumene tingakakumane ndi Mulungu. Ndiye kumapeto kwake tikuona kuti pamene anthu akuti tikapemphere tikapume, pamene anthu ena akubwera, kodi mukadakhala inu mukanamva bwanji? Koma Ambuye Yesu ndi wachifundo, sakutopa kuchita zabwino.
akuamverabe chifundo anthu aja, kuti anthu ali ngati nkhosa zopanda m'busa. Tiyeni ifenso tisamatope kuwachitira zabwino anzathu. Ngakhale titakhala kuti tili ndi zochepa zotani, tili ndi mabize otani, tizipatula nthawi yokhala pafupi ndi anzathu amene amasowekera chithandizo chathu. Abale anga, tiyeni pamene tamva mawuwa tithokoze Mulungu pa zabwino zonse zimene Mulungu akutichitira pa moyo wathu. Tiyeni tizibwerera pamaso pa Mulungu muyo nthawi zonse, tisamamuyiwale kuti Mulungu azipitiriza kutichitira zabwino. Komanso tizikhala anthu omakhuzidwa kapena kutekeseka ndi mavuto anzathu. Pamene anzathu akulira, tiziyenda nawo limodzi ndi kuwathandiza komanso kuthunthusa mitima yawo. Mulungu adalitse mawu amene tawamva pano, ndipo akudalitseni nonse amene mwamva mawuwa, kuti pamene mwamva mawuwa madalitso ochuluka a Mulungu asikire pa inu komanso nyumba mwanu. Amen.